ជាបឋមសូមគោរពអាយដមលោកជំទាវអរលោកស្រីទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសំណេះសម្ដាជាមួយមន្ត្រីរាជការដែលជាអ្នកប្រើប្រាស់ម៉ូតូទូរយានយន្តនិងជាភាសាសាមញ្ញជិះម៉ូតូមកធ្វើការចំនួន 1148 ប៉ុន្តែការចែកមួកនេះគឺចែកដល់1148អ្នកដោយលោកជំទាវមានប្រសាសន៍អំបញ្ញមិនតាមរបាយការណ៍របស់លោកជំទាវគឺថាគ្រោះចរាចរណ៍បានកើនឡើងវិញជាពិសេសនៅចុងឆ្នាំខែ11 12ហ្នឹងខែមករាឆ្នាំ2021នេះគឺមានការកើនឡើងដោយសារយើងបានបើកប្រទេសយើងឡើងវិញចំនួនអ្នកស្លាប់ដែលលោកជំទាវបានធ្វើរបាយការណ៍គឺភាគច្រើនមក ពីអ្នកជិះម៉ូតូហើយចិត្តចិត្ត 8% លបឿនគឺជាចំណុចមួយដែលលោកជំទាវបានលើកឡើងគឺអត្រាខ្ពស់ជាង 43% កើបើកដោយលបឿនលឿននិងលបឿនកំណត់ដោយច្បាប់តួលេខនេះខ្ញុំមិនទាន់បានថាយើងបែងចែកឲ្យច្បាស់បើមានគឺរបែងចែកថាបើគ្រោះចរាចរណ៍បង្កដោយលបឿននេះគឺប្រមាណភាគរយជាម៉ូតូប្រមាណភាគរយជាឡាន បើយើងដាក់តាមលបឿនលើស43%ក្នុងនេះដាក់លបឿនដោយសារលបឿនប៉ុន្តែមើល43%ប៉ុន្តែយើងមិនទាន់បានបែងចែកថា43%បង្កដោយឡានតូចប្រមាណឡានធំប្រមាណគ្រឿងប្រមាណភាគរយនិងម៉ូតូដោយសារយើងនៅកំពុងតែរៀបចំធ្វើសកម្មច្បាប់ចរាចរណ៍របស់យើង ហើយមតិភាគច្រើនរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកបានស្នើសុំឲ្យយើងតម្លើងនៅលបឿនតាមដងផ្លូវមួយចំនួនដោយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកយល់ឃើញថាផ្លូវបានធ្វើល្អល្អហើយបានបង្រីទៀតក៏ប៉ុន្តែលបឿននៅ80គីឡូម៉ែត្រម៉ោងដដែលដូច្នេះជាសំណូមពររបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងឲ្យពិចារណា ប៉ុន្តែដោយសារទួលេខនេះចេញមកថាបកកក្រុមដោយលបឿន43%យើងមានការបារម្ភក្នុងការស្នើសុំតម្លើងអញ្ចឹងមកយើងធ្វើការសិក្សាបន្ថែមទៀតថាលបឿននឹងប៉ុន្តែភាគច្រើន 80សំទៅសំណេចកលាហោមដើម្បីពិនិត្យពិចារណាក្នុងការលើកបន្ថែមនៅលបឿនពី80ទៅ90អតិហោអញ្ចឹងទៅតាមទីប្រជុំទៅតាមទីកន្លែងមួយចំនួនដែលផ្លូវបានធ្វើឲ្យល្អហើយមិនសូវមានប្រជាពលរដ្ឋពលរដ្ឋរស់នៅតាមដងផ្លូវអតិហោអញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែត្រឡប់មកយើងវិញអ្នកជិះម៉ូតូជិះម៉ូតូគឺថាត្រូវតែពាក់មួកសុវត្ថិភាពដាច់ខាតត្រូវតែពាក់មួក បាទតែពាក់មួកដើម្បីជៀសវាងពេលយើងដួលទៅនោះវាកុំឲ្យប៉ះពាល់ដល់ក្បាលរបស់យើងក្រសួងសាធារណជនបានចែកមួកទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដោយឥតគិតថ្លៃប្រហែលជា 80,000 មួករួចទៅហើយបាទដែលយើងបានរកថវិកាពីដៃគូឯកជនរបស់យើងដែលផ្ដល់ថវិកាមកឲ្យយើងទិញមួកសុវត្ថិភាពនេះដើម្បីចែកជូនទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើង ដោយយកឱកាសពេលចែកនោះដើម្បីផ្សព្វផ្សាយអំពីច្បាប់ចរាចរណ៍ទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងចំណាត់ផ្លាត់ពួកក្រហមក្រហមគឺយើងបានចែកជា3លាន 4សែនសន្លឹកដើម្បីជៀសវាងការគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅពេលយប់ពេលយើងមើលមិនឃើញដោយសារគាត់អត់មានភ្លើងម៉ូតូខ្លះក៏គ្មានភ្លើងរ៉ឺម៉កខ្លះក៏គ្មានភ្លើងគោយល់ក៏គ្មានភ្លើងនៅពីក្រោយដែរ ដូច្នេះបើយើងទិញចំណាត់ផ្លាត 3 លាន 4សែនហើយឥឡូវយើងនៅសល់តែ 600,000 ថែមទៀតចំណាត់ផ្លាតដែលយើងបានទិញនឹងចែកជូន
tới bong bồn bây giờ bằng tiết đại quát con quát mô tô quát cô dân rồi mọ lạ tầng lạ đòi ớt cái thầy nếu vậy với đề cổ xuống sát ứng chun tam điện cả nạng cam ca chết và phát trả cho lời cốt khất khâm prang prang khất khâm prang prang rốt tháp với ca đọng bấy một tính xâm phía đấy chạy chun bởi chế bởi dường ca riêng trăm thư spot có bán riêng trăm spot về môn mà hơi ông tí cũng đã trả cho chiếm xe nẹ mô tô đang bị bẹp mũa xe bạc hiếp nhưng thư ban trơn chân dương nơi ta mình to nơi ta mình to thư ca sắp sai ông tí chú bắp trả cho ní ở bàn từ lúc từ lì bắt đầu dương nhóm nơi cả cam ca chiếc xe bạc hiếp trả cho lời cốt dương khinh thà dương mặt ai thư tay cả cam ca chiếc xe bạc hiếp trả cho lời cốt tì nẹ pra plơ miên tu nệ tì miên phê răng kích rút chú bắp trả ra cho tiếng ọc nìa dùl ông bí chú bắp trả ra cho tiếng ọc nìa nâng tìm mùi tí bí krom hôn ai kì chân xa bắn bẹp bọn tạc ọc có trâu tìm miên cam vệ thi đầm bây chuối bắn đông bắn đá bắn dùl ông bí chú bắp trả ra cho ở bàn tử lông tử liền cùng bưng phái tay cả nạng cam ca chiết xa bắn bắp trả ra cho bắn cốt tay chuối sọc xài tay chuối sọc xài tạc ọc nìa chân thay ní không một pon rồi sai phẩm bệnh nhẹ đi để dương bắt đo muộn chú ni còn trong sản ôm po tha dương chui thì mũi sai một pon mà rồi sai phẩm bệnh nhẹ đi tay tay cứ rút cho bắp trà trò bẹ muộn vặt thiếp và trên là prong priyat công bao lư là bươn cầm nát nói cho bắp hái chui sắp sai phong và dương một pon mà rồi sai phẩm bệnh nhẹ không mà nhẹ chui bám sắp sai bắt đọc nhẹ ở dưới bị cho bắp trà trò hay mình đã tiếp đắp nẹp và to tiết mình đã tiếp đắp nẹp và to tiết anh đang giết ai bình dồn từ ở cả dồn đắng về từ lung từ ly cho ra nơi cả bị chia giường tam ca sắc xa về đám miền ADB chui sắc xa và còi móc miền UNDP UNDP ban sắc xa ông pi Paul Papol từ đó sẽ cái chia giường trong một năm ở lớn lên là đó chỉ buồn rồi mà pay liền đó là buồn rồi đừng pay buồn rồi hà sắp điên này đại khát bóng đòi cửa trả ra trò slap rứ chậm nai lưu mình tìm bét trọng sầm bắt ai kể chân trọng sầm bắt chiết bỏ rọt dương lại còn lại chẳng chẳng khá khát bóng đòi cửa trả ra trò lời chìm một chung pram nẹ vậy thầm mấy nấy khai mũi đứng và mũi nẹ chẳng chiếng slap đòi covid phong khá nông bấm phê bấy thầy nấy ọt miên bọn ôn bây giờ bà dương sắp đòi COVID đi nó phải mấy ngày cho bọn này bọn này dương nè bàm nè tới bọn mùi nè nơi khai mùi nè anh chân xong người ta cho rùm hay thôi chứ cầm ru đó bây giờ bà dương bà dương chi mà tố dương chi bàn tay cửa xuống ra đường chú nè chui tạ tay chấp bắp trời tay cửa rụp chấp bắp chìm xe rụp dương nè phá lên mà phê pram nhạc cả xe trôi chất na thọt ở cái khơi lan mà phê pram thọt đấy rồi sao mà phê pram nó bỏ xuống sát đằng chun hay có bỏ hoi ta mới nhạc thưa chấp bắp bần mình cả rụp chấp bắp chẳng khi ông phê chi lan khi ông cả pram đây bàn pram nó bạc lan nó bạc dắt công bạc lươn bươn cầm nót công va chênh ở lại cái nồi va chênh nhầm khlạch khlạch cái thọt lan khi ông tư đã nọ mở lan rộp bằng tay của xuống sát đằng chun bạc khâu chấp bắp lương sốc bằng chúc ở tiêu ho nó va chai mình trăm trâu bạc lươn bươn cầm nát nhóm bà râm chắc là nhóm sản ông bố để ai râm bước dùm tiêu ta rốm có bạc nẹ bạc bò ở dưỡng bà dắt công thư ấy khổ chấp bạc với cái thót kế nàng thót hay bỏ hó từ khăn ông bọn mình sẵn cúm mình đánh sẵn cúm ở lấy dưỡng miên tâm bạc group telegram mối cứ sắp bắt được viếp trả ra cho dương chân dùm tiêu bà đại tâm bằng cớt chui thọt rút chui sắp sai ẩm pi bắt làm mơ nên bắt trả ra cho chẳng ọt chẳng khơi lan lên một phây pram bên bà tố miền tố miền phây pram bà tố dương miền này miền đây bà miền bà tố mà phây pram đây vì ác cái thọt bà tố mà phây pram đây nắng bia ẩm ọt tê dùm phục ở xuống dương đây cả xuống chô ruộm tạ tàng cho bạp chúng sống ở đây lúc thì mình xa hàm bánh mình kia ra sản ông bố ở dưới khai tới dưới cầm ru nẹ prao pra nhiên chùm ni nẹ prao pra phơi khăn ông
ơi cổ rốt chú bắp trả ra chó đại dương luôn dương nè bàn chui tạ tàng chú bắp nâng cùng ơi kỳ tha dương bàn thẩm thư chú bắp bàn lai dương rùm lúc chú bắp luôn dương nó xông bàn năng tê và thầy dương là khách khâm đến ọc nè rốt tạng ca thêm tiết đắm bay tình mũa đối với tình chẩm đạt plát thư spot xem tiết đắm bay chui ọp rùm ông pi cuốn trở ra cho này chụp bút đem một tố mình đang dừng đọ bản tụ để ra có ở miền bản bạc bó trong miền miền cát đọ bản tụ thì vận tải xong chụp riệp ta cửa xuống sang là cát đựng chun xã ca chụp mũi là kẹt song ca là cổ bàn ban thư mobile app mũi tiện tân tân đang cát đọ bản tụ này nè pra plu đài lâm mơ đang bật bắt trở ra cho app này bạn thưa chấp sub group hay là chấp âm anh vợ trong pe chấp chấp ở bụng này anh thom ra từ anh vợ ngày mà phay vào muối phay một bơ khay muối đi và là dương ban xã là bong hơi đầm ma ca là ó dương tinh mà sinh đầm bay scan nó ha sub kêu sinh đầm bay xã là bong bằng pi tinh dương tinh pi rồi ha sub kêu tiết đầm bay bắt đầu chun tới kẹt song ca là cô bà chứ app này là ó nè lo trong na tha bà lúc cô ba tận chiêm sao sầm anh tận tận ly lúc chấp ở yên nưng chấp lúc sa sầm vô ban bạc bỏ thòm đã chấp vô ban bạc bỏ còn vô ở mà sân dương đại tây những đại tới scan tới có scan phím để tranh qua miền mau tiền oh tiệm tôm tên em ban bạc bỏ ta ban bạc bỏ khai rồi ban bạc bỏ trầm trừ ta ban bạc bỏ năng lên miền bản tụ lấy ta lấy về nơi tập y bản tụ riêng lên lúa này nơi xa dương toàn bằng cát chẳng phải tránh đập pi bằng tụ nơi lứa ban bạc bò này chẳng phải lý luật khi ta nẹp bạc nó ọt pẹt xài cả vặt để chẳng có tránh muối và lửa bước về nơi trong nó ọt pẹt xài cả vặt mùi họ bạc lưng lửa bước cầm nát đòi chấp áp tránh mùi tiệt lửa nặng lửa screen nâng đó tập chọc hay trong cái system người ta đó bay bằng tụ phạm bằng này pramroy pon ở chẳng đã đừng đừng mà tam tam pramroy mà liên nó tia tam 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 lay phát phải nay nưng chẳng chạy tới đang off bản tụ hay phát phải nay bản mán chạy mà cay bắt ao phim chạy tới anh print cho cả đa hoa cho mà đòn làm mấy ao nẹt đi nẹt bắt là mưa bắt nó vô tới bằng quần chẳng làm bánh mấy nó đã đó bay bản tụ ấy nè chẳng còn nơi sau tay bổn buôn bản tụ thế chẳng thay cái rồi nhé, ta đá nâng còn một bọn mưa mới phải đi chạp tiết đó bàn máu scan tiết khơi nó sao bằng buồn này và bàn nhạc lạc ô hơi nữa bà lên cáo đây mà chanh buộc hòm luôn plet ta ô đọc pi bằng tụ hơi chẳng qua tới đây ta long vô bàn bạc bò làng vinh là vì đám có ta ở đây nhưng mình lùi ở bành hà phạm và nó dịp phạm tới còn mình lùi đây phạm và nấy phần nấy cái miếng cá đó bằng tụ bạn chấp bắp bạn chạy thả cầu y pram chân cầu bị chấp bắp trả cho châu dự thổ rồi miến cá ăn vọt đỏ cá đỏ bằng tụ ní trời tay ăn vọt tôi chân đi bác xuống dưỡng xã ca cho mùa kẹt xong ca nó có bá thư ép ní ép đi bàn chân dưỡng thư bàn chọc sọc rụp hơi hắn chia sử vật phó mây mùi tiết rồi bỏ cả xuống xa nó cá đựng chún nóng ca chui cực krong ca pra phơ khăn ông ở bàn trầm trữ cắt bàn thoi cứ trả ra cho rồi bỏ dương nơi Campuchia dương trên sông Tràm mà cún ở đây trong cao tà sao lúc chúng tiêu mình mang được lúc bàn khách không trong rang trong càng nghĩ bàn riệp chăm này phụ huynh đang cầm nứt đầm bay ở dương dọc đang nằm dương dọc mũ sập tiếp mà chạy chun mình tray rồi bỏ dương dương dọc mũ để chạy chun bị chia bớt bàn phải sập mờ nát bàn tay nè nãy mình chọn luôn đi dương mình ăn bàn thời bàn lo từ lùng từ li chẳng thay ní tam ca đuổi đa và đuổi đa và vào lúc chừng tiêu mình mà nói ví dương có ban tại gặp thiếp mình vô muộn mà pon mà rồi sai rồi bày muộn chạy chun từ mình tray rồi bao dương đại một thưa ca đại nhất chi một tô một thưa ca phần tái mà nhất chi một cái có pẹt bộ này chẳng dương giống chạy ban tại nhất ba gì chẳng nhất chi một cái có khất không phẩm phái tình muộn đâu mấy pẹt ban trầm trời này nhất dương chạy tại nhất ba gì bà nhật tìm job xong group tay mọc con nhật mày mọc tiết
sông gặp chun po ai đã đâm lúc chìm tiêu ăn lúc được xây tặng ơ sô ba bà có tài sắc đầy sốc xây chùm ra ơn miền phân po buôn bà ca cư ở dụ và nạ cho khá bà lẹ công bây khi lên cái nào hãy xâm xung chia ở phút vì cổ lạ trả cho đôi xâm đách ở kẹo mà hà sà nạp ở đây để cho anh xa nông miền bà xa thay đi thay xa ấy công ơi miền cổ lạ trả cho xong ọ cùng.